Сәлем, достар, сіздермен бірге Нұрлан. Бүгін біз выживание 3-ші сериясын сүретін боламыз. Ендіше кеттік. Міне, алдында үйімізге айналар жасап қойдым. Міне, көрсеңіз болады. Зомби жүрттің оны. Не. На булыжник фермасын жасамыз. Енді біздер алдыңғы сериямызда біз ана жақта еді. Ана жақта біздер портал көрген боламыз. Сен осы серияда бізде портал жасаймыз. Біз сол жақтан алмасын блоктар, алтын золото блоктар, золотолар тауған болатын болас. Бізде содан бірайын естеміз керек өзімізге. Не, алмазны киіп алдық. Енді біз алдында бір үйден сундукты алған болатынбыз. Сол сундукты алып, сол сундуктың ішінде кітаптар тұрған болатын. Сол кітаптарды алатын боламыз. Үйде жоқ. Ем, мана үйде екен. Сондықты ішінде бар заттар алып болдық. Бұны бәрін алдық біздер. Шығамай алдық мұны есікте. Өзіміз үйімізге барайық. Қанша 24 кітапты алғамыз бізге. Өзіміз үйіміз аны шықты. Мұндана біздің амынан жасалым үшін бізге обсидиан керек болады, алмаз керек болады. Біз ана жақта обсидианды алып қайтсақ болады порталда. Ана тауға бар, алып қайтамыз. Мұна тауда екен алып. Тоғы бір ақ қатайық.
Tağdaydı. Tavuğa tez-tez baramız. Tavuğdan alıp kaçayık. Adında bizde partalı tavuğu bağlan yedik o şaktan. Bizim partalımız kaydı. Hemen aşağıda. Міне порталымыз біздің. Бұзып алаңыз енді. Міне достар, бәрі обсидиан алдық. Енді үйге қайтатын боламыз. Жақта үй. Ана жақта біздің үйіміз. Ана жақта үй жоқ. Осы жерге портал салатын боламыз. Мына жерге салайық. Не осы жасадық. Енді мұны біз жағымыз керек. Жоқ. Ол лавамен жағатын боламыз. Жаңа жақтан лава алып келуіміз керек еді. Бұл жүнектен лаван алып тұрамыз әзірші. Бұл жүнек фермасындағы лаваны. Не осының нәжерін қойатын боламыз. Жоқ, пайда болмады ол.
ал менде бар экен, өзімде бар екен, болды. Жоқ, порталдан алған сияқтымын. Лаваны мына жерге құйып қояйын. Постасам болады. Осылай. Жоқ, енді. Әне, болды. Енді керек емес заттар тастап кетейік осы жаққа. Міне. Міне, осылай заттарды қойып кетеміз. Бұл жақ қала берсін, оны қала берсін. А, біз кітаптардан не жасап алмыз керек еді. Бізді алмас жетеді екен. Енді көреміз. Жасап алайық қынаны. Ал 4 апсиден керек екен. Біз қалай жасаймыз сеніміз? Яқшы көре жатамыз қалған. Тұрсып кетейік. Факел керек. Біз су алып кетіміз керек. Кейін котел жасап алымыз керек. Котел жасамаса ол жақта котелға су құйып қоймасақ болмайды. Бір котел жасап алайын. Осылай. Осылай. Мына суды қолып кетейін, қайда бар екен су? Су алып кетейін. Міне, осы судан қойын. Міне, осылай. Енді атқа баратын боламыз. Қабарайық. Бізге шит керек еді, шит жасамадық. Міне, атқа келдік. Не алсақ болады аттан? Гриптар жинап алайын. Жоқ, не факелді ойнатып алайын да. Факел. Біз керек болады факел. Мен осылай қойып бармасам болмайды. Ағашты алып көрейік бізді. Осы алайық.
енді біз мына жаққа барайық. Ол жоқ, факел ойнатып кетуім керек еді. О, эндермен. Эндермен өлтіру керек. А, жоқ. Өзі тиіп жатыр эндермен маған. Ай, жоқ, өлтіріп тастадым мен. А, жоқ. Йо, бәрі затым қалып кетті. Сонымен ойынды аяқтаймын.